Surat Al-Hijr ayat 9 menyatakan, "Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, dan sesungguhnya kami akan menjadi penjaganya." Ayat ini adalah dasar bagi kepercayaan Islam dalam pelestarian Quran, menegaskan bahwa Allah adalah yang mengungkapkan Al-Quran dan kehendak melindunginya dari perubahan, penyimpangan, atau korupsi. Maka ayat di atas akan membawa konsep pelestarian ilahi ini dapat dieksplorasi melalui sistem aksiomatik, memformalkannya sebagai berikut. Aksioma wahyu. Al-Quran adalah teks ilahi diwahyukan oleh Allah. 2. Aksioma pelestarian. Allah adalah pelindung dan pemelihara Al-Quran. Aksioma kekekalan. Al-Quran akan selalu dilestarikan dari perubahan, penyimpangan, atau korupsi oleh Allah. Dari aksioma ini, proposisi logis dapat diturunkan. Proposisi 1, P1. Jika Al-Quran diturunkan oleh Allah Sat, dan Allah adalah pelindung Al-Quran A2, maka Al-Quran akan tetap dalam bentuk aslinya 3. Proposisi 2. Karena Al-Quran selalu diawetkan, tidak ada bagian darinya yang dapat diubah atau terkontaminasi oleh manusia atau apapun kekuatan lain. Proposisi ini memberikan kerangka kerja logis untuk dipahami dan percaya bahwa Al-Quran adalah teks otentik dan terlindungi di seluruh waktu. 3. Konsep pelestarian ini dan asal-usul ilahi Al-Quran dapat diperluas menjadi teori segalanya dalam seorang Islami konteks, di mana Al-Quran berfungsi sebagai panduan komprehensif untuk memahami keberadaan, moralitas, dan alam semesta amam. Al-Quran melalui keilahiannya pelestarian menawarkan kerangka kerja untuk memahami realitas dari seorang Islami perspektif 7. Elemen kunci dari teori segalanya ini, aksioma wahyu. Al-Quran adalah wahyu dari Allah, memberikan dasar ontologis untuk memahami alam semesta leban. Ini adalah didukung oleh surah Al-Baqarah ayat 2. Inilah kitab yang tentangnya ada tidak diragukan lagi, adalah petunjuk bagi mereka yang sadar akan Allah. Aksioma pelestarian. Allah memelihara Al-Quran, memastikan bahwa pesannya tetap konsisten dan relevan untuk setiap saat. Ini dibenarkan dalam surat Al-Hijr ayat 9. Teorema 1, Al-Quran sebagai teori segalanya. Si Al-Quran menyediakan kerangka kerja yang komprehensif untuk memahami segala sesuatu, mulai dari penciptaan alam semesta untuk tujuan hidup manusia, didukung oleh ayat-ayat di seluruh Al-Quran 11. Surah Ar-Rahman misalnya, menggambarkan berbagai aspek ciptaan Allah 11. Teorema 2, konsistensi dan koherensi. Al-Quran adalah konsisten dalam pesannya, menghubungkan aspek fisik dan metafisik eksistensi. Hal ini didukung oleh surah An-Nisa ayat 22, yang menyatakan bahwa jika Al-Quran bukan dari Allah, akan ada banyak kontradiksi di dalamnya. 19. Al-Quran, dalam perspektif ini, bukan hanya sebuah agama teks, tetapi juga panduan komprehensif untuk memahami alam semesta, moralitas, dan tujuan hidup, memberikan pertanyaan mendasar tentang keberadaan dua berdua. Pengaruh pada sains, Al-Quran mendorong eksplorasi alam dan refleksi tentang ciptaan Allah. Beberapa ayat Al-Quran menginspirasi penyelidikan ilmiah 20. Al-Quran menyajikan alam semesta sebagai ciptaan yang teratur, sehingga mendukung gagasan bahwa itu dapat dipahami melalui alam yang konsisten hukum 26. Ini juga mendorong pengamatan, eksperimen, dan penggunaan akal. Konsep ijtihad atau upaya individu untuk memahami kebenaran sejajar dengan prinsip penyelidikan ilmiah 27. Prinsip-prinsip etika dalam sains, seperti kejujuran, integritas, dan pengejaran pengetahuan untuk perbaikan kemanusiaan, juga ditemukan dalam ajaran Al-Quran 27. Beberapa ayat-ayat telah ditafsirkan sebagai konsisten dengan ilmiah modern, temuan 26. Selain itu, penekanan pada pengetahuan dalam Al-Quran telah berkontribusi pada pengembangan pusat pembelajaran, terutama selama zaman keemasan Islam 28. Metodologi penyelidikan ilmiah dalam tradisi Islam menekankan observasi, pengamatan langsung alam fenomena 29, rasionalitas, penggunaan logika dan alasan 9, verifikasi, penelitian berdasarkan yang kuat, dapat diverifikasi bukti 30. Integrasi pengetahuan, melihat semua pengetahuan sebagai saling berhubungan di bawah keesaan Allah 30. Penelitian etika, penelitian yang dilakukan dengan kejujuran dan integritas. Metode tafsir atau penafsiran Al-Quran juga memiliki memengaruhi pemikiran ilmiah, dengan penekanannya pada evaluasi sumber kritis dan interpretasi 32. Tadabur, tindakan refleksi yang mendalam, mendorong merenungkan makna dan penerapan ayat-ayat Al-Quran dalam kehidupan 33. Sementara tafsir mencari pemahaman objektif, tadabur lebih pribadi, mencari kebijaksanaan spiritual dan moral 34. Kesimpulannya,
Surah Al-Hijr ayat 9 meletakkan dasar untuk keyakinan Islam pada pelestarian ilahi Al-Quran. Konsep ini adalah selanjutnya berkembang menjadi teori segalanya, di mana Al-Quran berfungsi sebagai panduan komprehensif untuk memahami keberadaan, etika dan alam semesta, menginspirasi penyelidikan ilmiah dan menekankan pentingnya pengetahuan dan refleksi dalam mengejar kebenaran. Pengaruh Al-Quran terhadap sains mencakup inspirasi, pertimbangan etika, dan filosofis kerangka kerja yang menyelaraskan iman dan pengetahuan delima. Ayat ke-9 surah Al-Hijr menyatakan, "Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, dan sesungguhnya kami benar-benar memeliharanya." Ayat yang penuh makna ini memperkenalkan konsep pemeliharaan ilahi, satu asas penting dalam akidah Islam. Ia memberi jaminan kepada umat Islam bahwa Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan sentiasa terpelihara daripada sebarang bentuk perubahan. Esai ini akan mengupas konsep pemeliharaan ilahi seperti yang dijelaskan dalam surah Al-Hijr ayat 9. Kita akan melihat bagaimana konsep ini telah dipertahankan sepanjang sejarah. Kita akan meneroka bagaimana Allah menjamin keaslian Al-Quran sepanjang zaman, melindunginya daripada penyelewengan dan perubahan. Ini adalah bukti nyata keajaiban ilahi. Dengan mengkaji aksiom wahyu, pemeliharaan, dan keabadian, kita akan menegaskan kesucian Al-Quran yang kekal abadi dan kedudukannya sebagai kalam Allah yang sebenar. Ini adalah asas keimanan kita. Selain itu, kita akan membincangkan Al-Quran sebagai panduan lengkap, ibarat teori segala-galanya yang menerangi pemahaman kita tentang kewujudan, moral, dan alam semesta. Al-Quran adalah sumber utama kita. Akhir sekali, kita akan mengkaji pengaruh besar Al-Quran terhadap pemikiran saintifik dengan menekankan galakannya terhadap ilmu pengetahuan dan etika dalam usaha saintifik. Ini menunjukkan relevansi Al-Quran dalam semua aspek kehidupan. Aksiom pertama yang perlu kita pertimbangkan ialah aksiom wahyu. Allah yang Maha Mengetahui, yang Maha Berkuasa, telah menurunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam melalui malaikat Jibril. Pewahyuan ini bukanlah satu peristiwa tunggal, tetapi proses beransur-ansur yang berlangsung selama 23 tahun. Setiap ayat disampaikan dengan teliti, memastikan asal-usul dan kesucian Al-Quran. Al-Quran secara keseluruhannya adalah firman Allah, bebas daripada sebarang campur tangan atau penyisipan manusia. Aksiom ini menggariskan kesucian Al-Quran dan kedudukannya sebagai wahyu ilahi. Tidak seperti teks-teks ciptaan manusia yang terdedah kepada kesalahan, perubahan, atau tafsiran subjektif, sumber Al-Quran menjamin keasliannya. Allah, sebagai sumber utama ilmu dan kebenaran, telah memastikan bahwa Al-Quran kekal sebagai sumber panduan yang murni untuk umat manusia. Aksiom kedua, aksiom pemeliharaan, secara langsung merujuk kepada janji Allah untuk memelihara Al-Quran. Allah, dengan kebijaksanaan dan kuasanya yang tidak terhingga, telah mengambil tanggung jawab untuk melindungi Al-Quran daripada sebarang bentuk penyelewengan. Perlindungan ini adalah pelbagai aspek. Ia termasuk memelihara bahasa Al-Quran, susunannya, dan mesinnya daripada sebarang perubahan atau penyimpangan. Sepanjang sejarah, ramai individu telah mendedikasikan hidup mereka untuk menghafal, membaca, dan menulis Al-Quran dengan penuh teliti. Penghantaran berterusan ini, baik secara lisan maupun bertulis, telah menjadi benteng perlindungan, memastikan integriti Al-Quran merentasi generasi. Amalan menghafal Al-Quran secara meluas, yang digalakkan sejak zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bertindak sebagai bukti hidup bagi pemeliharaan ini. Aksiom ketiga, aksiom keabadian, menonjolkan sifat abadi kalam Allah. Al-Quran, sebagai wahyu terakhir Allah, tidak terikat dengan masa atau tempat. Mesejnya adalah abadi, panduannya universal, dan kebijaksanaannya melampaui batasan manusia. Konsep keabadian ini penting dalam memahami kerelevanan Al-Quran. Ia bukan sekadar dokumen sejarah, ia adalah sumber panduan yang hidup dan bernafas untuk semua zaman. Ajaran Al-Quran tentang iman, moral, dan keadilan sosial kekal relevan hari ini seperti 1400 tahun yang lalu. Mesejnya bergema dengan manusia daripada semua lapisan masyarakat, tanpa mengira latar belakang budaya atau konteks sejarah mereka. Keupayaan Al-Quran untuk melangkaui batas temporal adalah bukti asal-usul ilahinya dan kedudukannya sebagai panduan abadi untuk umat manusia.
Bahagian 5, sifat Al-Quran yang tidak berubah, deduksi logik. Ketiga-tiga aksiom ini, wahyu, pemeliharaan, dan keabadian, secara logiknya membawa kepada kesimpulan bahwa Al-Quran yang kita miliki hari ini adalah sama dengan yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Ini adalah satu kenyataan yang sangat penting dalam memahami keaslian dan ketulenan Al-Quran. Sekiranya Allah adalah sumber utama Al-Quran, yaitu aksiom wahyu, dan jika Dia telah berjanji untuk melindunginya daripada sebarang perubahan, yaitu aksiom pemeliharaan, maka kita boleh yakin bahwa Al-Quran yang kita baca hari ini adalah sama seperti yang diturunkan. Dan jika kalamnya adalah abadi dan tidak berubah, yaitu aksiom keabadian, maka Al-Quran kekal relevan dan tidak terjejas oleh masa. Maka secara logiknya, Al-Quran kekal tidak berubah sejak ia diturunkan. Ini adalah satu bukti yang kukuh tentang keaslian Al-Quran. Deduksi logik ini membentuk asas kepercayaan umat Islam terhadap keaslian Al-Quran dan kedudukannya sebagai kalam Allah yang sebenar. Kepercayaan ini adalah asas kepada banyak aspek kehidupan dan amalan Islam. Kepercayaan yang teguh ini diperkukuhkan lagi oleh bukti sejarah dan usaha teliti yang dilakukan untuk memelihara Al-Quran sepanjang abad. Usaha ini termasuklah penyalinan manuskrip dengan teliti dan penyimpanan dalam keadaan yang baik. Bahagian 6, Al-Quran sebagai teori segala-galanya, panduan kewujudan. Al-Quran, dalam kebijaksanaannya yang mendalam, menyediakan kerangka kerja yang komprehensif untuk memahami kewujudan. Ia menawarkan pandangan tentang dunia fisikal, alam rohani, dan hubungan yang rumit antara keduanya. Pendekatan holistik ini selaras dengan konsep teori segala-galanya, satu pemahaman yang menyeluruh tentang alam semesta dan tempat kita di dalamnya. Al-Quran menjelaskan penciptaan alam semesta, sifat masa dan ruang, dan kewujudan alam gaib. Ia mengkaji keadaan manusia, meneroka tujuan kita, perjuangan kita, dan takdir akhir kita. Sifat Al-Quran yang menyeluruh ini memberi umat Islam kompas moral, panduan untuk menavigasi kerumitan hidup, dan kerangka kerja untuk memahami tempat mereka dalam skema besar kewujudan. Bahagian 7, pengaruh Al-Quran terhadap sains dan penerokaan. Penekanan Al-Quran terhadap ilmu pengetahuan dan pemerhatian telah memberi impak yang besar terhadap pemikiran dan penerokaan saintifik. Banyak ayat menggalakkan pemikiran kritis, pemerhatian terhadap alam semula jadi, dan pencarian ilmu sebagai satu bentuk ibadah. Al-Quran menekankan kepentingan merenungkan penciptaan alam semesta, mengkaji alam semula jadi, dan mencari ilmu dari buayan hingga ke liang lahat. Penekanan terhadap ilmu pengetahuan ini telah mencetuskan zaman kegemilangan tamadun Islam, di mana para cendekiawan Muslim membuat penemuan-penemuan penting dalam matematik, astronomi, perubatan, dan pelbagai bidang lain. Ajaran Al-Quran menjadi pemangkin kepada penyelidikan saintifik, menggalakkan umat Islam untuk meneroka dunia di sekeliling mereka dan membongkar rahsia alam semesta. Bahagian 8, pertimbangan etika, panduan Al-Quran dalam usaha saintifik. Al-Quran, di samping menggalakkan penerokaan saintifik, juga menyediakan garis panduan etika untuk usaha sedemikian. Ia menekankan bahawa ilmu pengetahuan haruslah dikejar dengan rendah hati, menyedari batasan pemahaman manusia dan kepentingan menghormati aturan semula jadi. Al-Quran melarang penyalahgunaan ilmu pengetahuan untuk tujuan yang merosakkan atau untuk tindakan yang membahayakan individu atau alam sekitar. Ia menekankan kepentingan keseimbangan, keadilan, dan belas kasihan dalam semua usaha manusia, termasuk usaha saintifik. Kerangka etika ini memastikan bahawa kemajuan saintifik dipandu oleh prinsip moral, mencegah penyalahgunaan ilmu pengetahuan, dan menggalakkan kebaikan umat manusia. Ajaran Al-Quran mengingatkan kita bahawa ilmu pengetahuan tanpa etika boleh memudaratkan, dan kemajuan sebenar merangkumi kemajuan saintifik dan tanggungjawab moral. Bahagian 9, kesimpulan, kepentingan abadi pemeliharaan ilahi. Konsep pemeliharaan ilahi, seperti yang dijelaskan dalam surah Al-Hijr ayat 9, adalah sangat penting dalam akidah Islam. Ia menekankan bahawa Al-Quran akan sentiasa dilindungi daripada sebarang perubahan atau penyelewengan. Ia memberi jaminan kepada umat Islam bahawa Al-Quran secara keseluruhannya kekal suci dan asli, seperti mana ia diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Ini adalah satu keajaiban yang terus hidup dalam hati dan amalan umat Islam. Pemeliharaan ini adalah bukti kuasa, kebijaksanaan,
dan rahmat Allah, memastikan bahwa umat manusia mempunyai akses kepada panduan ilahinya sepanjang zaman. Ia juga menunjukkan kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya. Pengaruh Al-Quran melampaui alam kepercayaan, memberi impak kepada pemikiran saintifik, pertimbangan etika, dan pemahaman kita tentang alam semesta. Ia menjadi sumber inspirasi dalam pelbagai bidang ilmu. Mesejnya bergema dengan manusia daripada semua lapisan masyarakat, menawarkan ketenangan, panduan, dan jalan menuju pencerahan rohani. Al-Quran adalah cahaya yang menerangi jalan kehidupan. Semasa kita mendalami ajaran Al-Quran, kita diingatkan tentang kebijaksanaannya yang mendalam, kerelevanannya yang abadi, dan kuasanya untuk menerangi hati dan minda manusia. Ia adalah panduan yang tidak ternilai dalam mencari kebenaran dan makna hidup.